Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pamnamakpo taram nokjari ngasisu mahausango Konggol mapal suba tangkak amok puduna lakjari mayam punna taminarasi Thadoina leimaida tanduna leirambado ubada Rita wakana chinsilli Thadoi se tabra thadoi Rita thadoigi masano painduna nomli se nangmu kadorg habani kaino Nang tayo ba kayo no? Thadoy! Tabra se! Thadoy do yam wana. Rita. Ay kwak sabji. Ako alag pada kwak sa bubang hamda na da silure. Nang nagaw ba to da ay thorakin taw ni. Se, wangang ano. Pamung sa da ang tapot house eh. Ay di bakal ure. Mihal ka ayaw ure. Mamay kay da jakige. Laibam da uram di. Kau batamandapadagi ay tiyangay ni. Kayo na lang tayo siba. Awangi po buhay da talkiwan eh. As, ay kokche. Yari se, pasanan tayo daw se. Nang nasapat tayo, tuwi na nagali, nagkukchuk bahawi do kang na, namin na naipupong ngay kapurin ni ne, kay kandam da. Kay syukum da bidat hadoy do, dumi na mamit ushin do na hiptari. Lurami Miss Nina, tap na ocean ba do, belog birangso, maning tam na chen tarakli. Tarakli ba birangseng do, tam na taytok biririta na. Kaino, ngawar ba nang ba? Ha, kayo na makapido ba? Kay sulay ta ba watot lawa do gi, dang tay si kaino. Tadoy makoltog na kablak ni. Rita, ayam na way. Ay tanawa kali na kadur. Bakit amoy di kang dana, ay namabu, ay kita mo siya dalat rin. Kanano karino kang daba ay nga ngamit mo isida. Bakit tamang sagal uri. Ay ngalim jadi ngay uy dabi ang ngawi taw sida mani bula na logri. Ay amni kay Rita. Ohay se, misunubi kaya loy nandi machada magamaga da lay bado yung mali. Ngasay class lawyer pwede da pansibaga sanjoy gada ay nagtala ami. Ay balay dringay tadoy da puk hawalaga. Kay na ay siba. Ay ngo nangang badahendog da na nangoda sa. Rita, next ay gahagdagdagi, chopay kay ba nang halik ko ida? As, kayo nang hali do ba? Mina hay do isiga nang nangang tora isiga. Wari libaluy di, marag talaga nang namuwak kalawang kali. Rita, ay singawar ba? Pag-check ko na, sum ka po na kogdo, sumchi-ichi na harani day di. Nang ko, dumi na layro. Ay wasi, ninatan haygi, tangwangan lang ka no. Ayam na haraw na pausitang milaan ka nang nako. Imogal o leram dana mihul thawul kasi ina chingum jangana re. Hayro, kay wanoy tarag. Thadoy do dabna mo hipthaki. Ando bro, ngasay do masoy kre. Madi nupi kaya palagtabani na napiloy na bahay tabay taw bani saurano na karahay biyo na pasana ne. Sakang makang na sikay na kasaharak bani. Kentin na coffee taxi. Asang may Rita. Ohay mi, mahani mi. Asing kayo na may harak bro. As kainom tawri. Haraw mo na inabang na pare. Rita, kamay taw na iti. Tadoy do pok hawgalaga makana matanda gyanta da mamakay koy cecetli amok suchong ni. Rita tadoy ginungay jama matawa do uraga kaya da penjari ba mamonok do na yengli. Karigi kiti peloy luna tinanjabi mamanabina amana haraw ba uraga penjaba hay sidi mahausani. Kanglew rin nga sidi Rita gi thamoy da Thadoy gi haraw mo nungay ba awaba kaya gi italado yagdo na lay hay maso. Kaino nam chung na pang natay do ba? Pau nungay bo purak pagi ay kam na pijara radra. As kay gi pijara do no lao si. Mama na jak tirang gin hay ba ni an sanga thongaw bani nga say. Lao ba ni jawar si. Ay jak am lami ba. Si na mo loy na fa bagum tawri. Oy de he chathok ke lao. Ngani na chahawrage lem na thare. Jak dong khalai lama ida. Nang le hawra Ayana amta as ngay kwe nang so khang oi lok sale ani do chakum do chang do na jak ado thang dok do na chamin ne as sedit I hawe thina hai do so adum hawe na haya ba do ba jari kan chira thigam ta palakhin dang sedi ba thi palakan hairaga nang namok so ai cha ka hage tawi ko ado nungai ba pawam sa tambi gi marak asida hai tambi ta toke pangha de kharaw ra gi ngasidi ado bro ngasay pun si bada chayna ba napira ado do ngasay class la kan tagli kanda ne o nagsibana kan lawray ba kogdi nagmanda heda wangi mo
ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯍꯧꯗꯕꯁꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯒꯗꯧꯅꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯆꯨꯝ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯌꯥꯡ ꯏꯀꯪ ꯀꯪꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯁꯟꯖꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯆꯪꯂꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯁꯥꯒ ꯅꯥꯕꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯦꯔꯣ ꯅꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤ ꯁꯔꯕꯨ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯁꯠ ꯆꯪꯂꯦ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯏꯔꯦ ꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯁꯟ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯊꯩꯕꯤꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯍꯧꯅꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯁꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯁꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯛꯑꯒꯦ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯁ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯕ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯆꯥꯁꯤ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯄꯣꯟꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯁꯤꯃ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯊꯩꯕꯤꯗꯨ ꯃꯇꯤꯡꯒ ꯌꯣꯠꯂꯤ ꯑꯁ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯍꯥꯎꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯅꯥꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯄꯪꯆꯥꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯎꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯞꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯋꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯕ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯗꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯠꯂꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯖꯕꯗꯤ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯝꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯗ ꯆꯨꯔꯥꯟ ꯄꯥꯔꯥꯟ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯧꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯟꯊꯣꯛ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯂꯥꯠꯂꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯁꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯀꯌꯥ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯅꯪꯁꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯪꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩꯗꯨꯕꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ
Ahingi matamni shukna mamlaba atya maso chirol haiba amuba nongi mapaina sinba thongna kupsan kibana tha thawan de ukheje. Baklaba tanan kaya amana amamba se bakok halage matango kofet kafet ngali. Masi musiba mga sinadi akiba phanglaba amamba sibudi nganhanbadi ngamde. Thadoi tumina thongnaw mayada phamduna mifam hongdana amambagi sakfam dubu thawai tani injari. He mamba karigino nangni masuk yamna pamlisiba. Nangaiga kari mariba thoknage. Nangi angan balai drama sangsara dubu karigege thamoi sida mayek sangna mitaba haurakliba. Aigi maro he mamba kasida yamna nungairi. Aigi thamoi pawdam se mikop khoding nakona tamjaningli. Ai mabu yam nuksi. Tanjanu da nakalagi control amana. Hey, kaino thongnaw duda ai mabu yam nuksi kaina tawidabo ha. Icha matang yaw masiso mukka biyon dorabo. Thadoi do paithok duna as ima sediba. Memthoi do nokladuna. Nuksi dana haibanida law chak chawrasiko nang de dingai haurene. Ohoi lag. Memthoi majon harang je bado uraga mapongning harang je aduga ngasayoi kiba maongan do de karigino haiba hangning badi phawre. Adubu khangning libado rida da hanglagi khana lochen duna thamle. Chakumna changlak duna dining table duda magi chak thampam mapa duda changduna phamle. Thadoi law dedi chak chaba haurabani ne nang ngai ba ngamdadana chak salamandana. Didi ken sang no haubra. Hawi kaino lewa singju maga jamna thongba kangsai simaga. Nga tawba sigadi kayani phajana haukhre. Thadoi da matiniyo thaduna as adudi ti hauni didi. Mama chakto mayam hapiyo ko ai myam chathoke. Hoine ichan he ko ti frauba haptoi ni ne. College ti kam dawriba nungai bo nangbo. Au nungai sat ine nungai didi. Phari nungai radi. Gyan tana direct to pa dawni. Kausina ba yade ko thabak ama phangnaba tahausi madam leiri kansida. Sisi chak si satho. Hoi didi. Chak chana mapari wari makhatare. Didi ge thadoi kausina ba yade ko nangna pamba haiba makai ekoina tawri. Nangso akhoi ge saka haloi dawani. Dedina thabak junba sida namaga chunda pawdana dana khanagano. Madugi mahon seni maini na tanagadawni. Mama mapa ibada machase asuke mating nungsibani. Nangsu khanglakigani matam mamada. Hai didi. Ai didi hoina haibado loini inni. Ado nangbo nakokje da haidubo doctor ama tananaba tawsidana. Nang lengta kanto ine. Yengsa ragana hekta pharin hain. Adumaina tawbado khakapaba oiroi. Thona yengthonaba amta tawsiko. Thadoi do karishu khumde ibojo mangi nupi da mung yengladuna. Mama angang awada pase kaikeno khara hapiudana. Thadoi kai hapauge hautrabo chasalune nangbo chakra pawro. Yari mama oi puk thaleba hapanu yari. Ibojo do thadoi da mung anchaladuna. Dedi na hujik haibado doctor da khara thuna chat ama tawsiko. Ditia eka shunandimi amumukok chukpai wakaktani. Ado mathana dum phaki ai doctor chat pado yam haina deba adoi nimi hoise ado dangna manga he gon china dana dongna bataw bodo togunu ko ai gide gan taw haisini hoi bade de mi ma na somoina bane chingkhom bana temi iba ma se yam nang sikrapone hoini icha su gan tai haisi deri shu khangini khara hena ta haning tawani ahingi matam maso tamna haukiduna angan mamasik manganga senang khainarakle taibang jiba singso masa-masagi mathauda miding thamnari college karaklaba matamni thadoi rita punna college ki class tamna tapna tende mande tawduna wari sana lakle rita isa se kana mi tawdawi ba yam dal ngarang ge maina amangang lu jalo pakhali yamna hera pangang na ngang ya bro ngarang diam phasan hairei ponida kashu dawremi yam tandarakinu ko nakandagi Rita thadoi nabani laba Rita ga thadoi ga ding thore I Rita ni shanjoi obadoda masade thak thakali adugo punsiba yawbo badoda masada yamna nungai zadaba ma phawri Hoilai sanjoi
ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯨꯗꯤ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗ ꯀꯣꯐꯤ ꯊꯛꯎꯁꯦ ꯌꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯎꯖꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯆꯞꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯅ ꯑꯁ ꯀꯅꯥꯝ ꯌꯦꯡꯗꯦꯍꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯟꯖꯣꯏꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯟꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯔꯤꯇꯥ ꯁꯟꯖꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯔꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯔꯤꯇꯥ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯩꯅꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯣꯠ ꯏꯟꯅꯔꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯎꯗꯦ ꯇꯔꯪ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯟꯖꯣꯏꯅ ꯔꯤꯇꯥ ꯀꯩ ꯆꯥꯁꯤꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯩ ꯆꯥꯁꯤꯒꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯛꯑꯕꯣ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯡꯈꯠꯇꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯆꯥꯔꯛꯇꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯐꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯛꯑꯁꯤꯀꯣ ꯅꯤꯅꯦ ꯀꯣꯐꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒꯦ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯣꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯕꯨ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯔꯤꯇꯥ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯣꯏꯍꯨꯝꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯣꯏꯃ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯈꯤ ꯔꯤꯇꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯩꯅꯣꯍꯦ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯁꯤꯔꯤꯀꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯁꯟꯖꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯦꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯀꯣꯐꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯅꯤꯅꯦꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯦ ꯀꯣꯐꯤꯁꯤ ꯊꯛꯆꯜꯂꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯦꯡꯆꯥꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅꯒ ꯁꯤꯛꯂꯛꯂꯤ ꯔꯤꯇꯥ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯁꯤꯛꯄꯩ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁ ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯧꯖꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯗꯧꯅ ꯄꯨꯜꯂꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯟꯖꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯤꯡ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯉꯥꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯐꯤꯁꯦ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯊꯛꯆꯜꯂꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯔꯤꯇꯥꯒꯁꯨ ꯀꯣꯐꯤ ꯀꯞꯇꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯑꯁꯣꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ